Abatshutshisi bebengafuni umtyholo uNgizwe Mchunu afumane iBail kweli tyala njengoko baye basebenzisa ividiyo njengobungqina bokuba angakhululwa. Enye yezi video ibonisa uMchunu efika eRhawutini ngoJulayi. Ngijabule nje kakhulu ukuthi umthetho welelizwe uyasebenza and umthetho ukhona ubaluleke kakhulu ukuthi siuhloniphe nje kakhulu. Kodwa uMantyi kule nkundla ugwebe ngelithi ezi video azinabo ubungqina bobambekayo kuba angayifumani iBail uMchunu. Kungoko ke le nkundla iyamkhulula ngeBail yamawaka amabini. Le nkundla iyoneliseka ngamagqwetha kaMchunu kwelokuba akasoza aqhweshe kweli njengoko enabantwana abali-12 kunye namakhosikazi amathathu ekufuneka wajongile. Ngaphakathi enkundleni abatshutshisi befuna uMchunu acacise ukuba ukuthetha ukuthini xa wayesithi ayikhale kwenye yevidiyo zakhe. Lalela baba ziyakhala namanje cannot clarify to you sezoqhubeka sikhale into engizoyisho ukuthi njengoba ngiphuma njengamanje ngifuna ukubonga bonke abantu abangisekile beseka izwe lonke laseNingizimu Afrika. Kodwa lo mba awukapheli. More evidence is still going to be presented at the trial stage. What was presented was in support of us opposing bail. That being the case, I think the court will always give them that opportunity to produce that evidence. Eli tyala limiselwe umhla wama-21 ku-Okthobha.